Akuluakulu nkhani iyi ndi zonoti ineyo sindiyankhulitsa chifukwa chonena kuti anzathu a YouTube amanena kuti no anthu ali ndi maufulu. Nde tikati tiyankhule zotsutsana ndi zimenezo zimene zili m'malamulo a YouTube pamalo panopa apeza kuti atiwerutsapo. Kutiwerutsa pamalo pano ndekuti ino ndine sitidzaonanaponso mwayiona. Nde tipange zonena kuti tizionanapobe mwina kwa zaka olo kwa nthawi ndi nthawi eti nde tingoyiperekabe mmene lilimo. Tisiya kuti noti inu ndamene muyikepo maganizo, ine sindika maganizo nakathoyikapo koma chifukwa cha zimenezo andigwira pakhosi ndikatero. Nkhani iyi ikukhudzana ndi mchitidwe wamathanyula. Okay, sitingakambe mubise mchitidwe wamathanyula. Tukambatu za amuna kukwatirana ndi amuna anzawo, akazi kukwatirana ndi akazi anzawo, kapenapo amuna kumagonana ndi amuna anzawo, komanso azimayi kumagonana ndi azimayi anzawo. Mwayiona imeneyo. Nde nkhani ikukhudzabe uja amamenyera maufulu kunoku ku Malawi amati gift trapeze ifuna ndeta apanga feature mu nkhani imeneyi nanga si zomenyera maufulu komanso ndekuti boma la Norway government. Chabwino tifotokoze bwanji motere kunena kuti dziko la Norway kwa zunguruko apezeka zonena kuti aitana anthu ena ndi ena okhudzidwa a mdziko muno kuphatikizako mbali ya boma komanso ndekuti kagulu kena kamene kamakhala ndekuti kakumenyera maufulu onena kuti no community ina yomwe imatchedwa kuti no LGBTI+. Akuti ndekuti ndi kagulu ka anthu kamene koko kamene kamakhala ndekuti kakuchita mchitidwe wamathanyulawu komanso ndikugona munagonana okhaokha, akazigonana okhaokha, kuliso gulu lina mmene limene limanena kuti lolo ndi lachikazi komano ndekuti lino limamva ngati mamuna nde basi tikupita basi nkukazisintha basi kukazipanga sajali nkumaoneka ngati mamuna kubwera ndekuti no moziwa komanso ndekuti kuli gulu ndithu ina umanoti ine ndimafuna ndithu ndidzigona ndi akazi komanso magona ndi amuna nthawi yomweyo ngati ndili mamuna tingakambezane iyayi akuti amatero tunanga. Nde aitana gulu limene komanso aitananso ndikuti anthu ena ndi ena amene amamenyera maufulu kuno ku Malawi pamene papete pakapezekerapo gift trapeze. I think magayiwa apita ndekuti ku Norway kumeneko ndipo akumana ndi Deputy Minister of International Development ku Norway wachiwiri kwa nduna amene yoyang'anira za chitukuko cha m'mayiko akunja ndiye kuti tu ameneyo dzina lake ndi Stine Renate Hahem. Amene wawo ndizoona tino anayamba nonde kuti atakumana nawo kuyamba ndekuti kuwafotokozerana anthu amene wa ku Malawi watu eti siru zoto mbali ya boma kakwapita ndani kaya koma pamene kuchekena kuyamba wafotokozera zonena kuti yayi ifeyo ngatino amene timakhala ndekuti tikuthandizanso Malawi mwa njira ina yake kuyithandiza ndi zitukuko zosiyanasiyana kumbali ya za umoyo mbali ya zakudya kuonesa zoti Malawi ili ndi chakudya chani tikufunanso tikambepo nkhani zokhuzana ndi anzathu awa amene amachita mchitidwe wa mathanyula uwu. Kufuna kukamba zonena kuti panopa ngati dziko lapansi takwanitsa ndithu kuti no tite kuyankhula ndithu nkhani zokhuzana ndi mchitidwe umene wa mathanyula anthu amene ali mukakomende kamene ka LGBTI+, ndipo anthu akulandiradi maufulu osiyanasiyana kuti anthu akhoze kumayankhula kuti ine ndimamva chonchi ndimafuna ndizigona ndi amuna anzanga zinthu ngati zimenezozo ndi pa dziko lonse lapansi zooneka ngati yayi maufulu aja ayamba tsopano anthu kumapatsidwa ngakhale kwina ndi kwina sakupatsidwa maufulu amenewa. Now tikumananso ndi mavuto makamaka panopa kwabwerano wevu yokwiya kwambiri, kwabwera fans ina yomwe yakwiya kwambiri ndipo yayika ndalama zochuluka kunena kuti no ithane ndi kamchitidwe kamene kaka kuli wevu imeneyo yoneyo ndikuonesa zonena kuti no kuli nkhondo no pakati pa anthu amene akumenyera ufulu zimenezi kuphatikiza ndekuti no dziko ili la Norway ndi kuliso ndekuti fans ina yomwe ikumenyana nayo noti yayi sitingalole kuti no anthu azikamba zoti ine ndikakwatirana ndi mamuna ndikakwatirana ndi mamuna anzanga zimenezo mwina ndizolakwika kuli timu ina akuti kumayankhula choncho ndikuti kuli nkhondo ndipo akuona kuti no
kupanda kusamala mwina timu imene kunotino chidomeno ndola kwikawo ikhoza kupeza kuti yawina. Amakamba motero awo nde kutino Stine Renati Hahem ndi amafotokozano kunena kuti kunonso pano ngati ku Malawi iwo tingoti ngatino akunowe aonese zono tisangalole zono kuti gulu lina lake lisidwe no mbuyo kumbali za chitukuko ndepa mapolisi ena ake lisidwe mbuyo iwo amenyana nkhondo ndithu kuti gulu lake ruli limene lili ndetu kukamba la mathanyula ili la LGBTI community kuti no likukankhidwa kuti nalonso lilandire maufulu. Iwo aonese zono zimene kutani zikuchitika ndamakamba ano kuti nawo ku Malawiko ndizoti tu iwowa amakhande kuti akulimbikisa mbali za nkhani za chitukuko zosiyanasiyana kumbali ya chakudya kumbali ya mankhwala komanso nde kuti no maufulu a anthu kuti no anthu akukhala ndi maufulu amenewo kuphatikizamo zonena kuti anthu azitha kumanena zimene iwo amamvera kuti ine ndimamva kunotino ine ndizigona ndikwatirane ndi mamuna nzanga azitha kuyankhula zimenezo opanda nde kuti kutani kulozedwa zala kapena kugendedwa kapena kumangidwa mwayiona imeneyo nde nkhani yetu ngati ukolakola mungu ndimvetsetsa bweze ndi umangong'amba chilungamo chenecho pacheneso ndimangogaza koma kuopa zonena kuti no tikati tiyankhulenso mopanga tikutsutsana ndi malamulo apano zosakhala bwino mwayioneti malamulo apano amanena anthu amene iwo akwenera azikhala ndi maufulu awo. Chabwino tikupitirizabe motere kunena kuti nde apopo kunapezeka zoti uyu wathu Gift Trapeze amene no amayimirano mbali tsopano ya mabungwe omenyera maufulu kunoko ku Malawi ndipo iyeyo ndi director ali ndi bungwe lake kuteko bungwe lomwe limatchedwa kuti Center for the Development of People bungwe limeneli ndi bungwe la Trapeze amalimira akamba zonena kuti yayi mukuyenera kuziwa zonena kuti ifeyo ngati ku Malawi tikufuna tiyankhulebe zoti ngati omenyera maufulu kuti ku Malawi kunkofunika tiunike komanso nde kuti chigamulo chimene chinaperekedwa nkhani zokhuzana ndi kuona kuti no anthu amene wazimangidwa tikufuna chigamulo chimene chitaonekedwanso bwinobwino kuti mwina mwake anthu amene wazikhala ndi maufulu ku Malawi anthu amene apanga zamathanyula asamalandire zilango zina zonse samapeze kuti akupangidwa chipango zina chonse asamamangidwe anthu amene wawa tikukamba nkhani zokhuzana ndi kuti no ndi mapolisi a HIV amene ndi zotitu akuyenera ndi kuti anthu amene ali gulu limene la LGBTI community kuti anthu amene wawa amene ali mkagulu kameneka azithanso ndi kumalandira ndi kuti chani kaya ndi thandizo ku chipatala ngati zavuta muzuwa kale munduzuwa mudziwa chimene ndikutanthauza ngati zavuta azitha kumakalandira chithandizo kuti kapena mwina mwake kuoneka kuyankhularo epani kwambiri nakatha kumangogaza komano zovuta kwambiri nde akunene kuti anthu azilandirabe mathandizo posatengera zonena kuti iwo kodino ali amafuna kukwatirana ndi amuna anzawo kapena amafuna kukwatirana ndi akazi anzawo kuti akhoza kumalandira ndithu mathandizo pepani kwambiri apa ndenda kugwidwa ndi unyoro bwanji ndukani koyankhula bwinobwino komabe akunena kuti ngati dziko ndizoona kuti tikuvutika atrapeze takunena yonjo pitilisa tikuvutika ifeyo kuti no maufulu anthu amene wawa makamaka akhazikitsidwe fo jono to pachamazuwa Malawi simavomera zimenezo ndakuona kuti no tikuvutikabe anthu akumalandira ndi kuti nkhanza zosiyanasiyana kakhala akapita kuti no akasume ku khoti lijaso ndi kuti no sili kwamveraso zosalongosoka kaya ndi kuti apite ndi muzipatala akapita kuti ine chachana ndapanga motere ndi vuto faja zakuti anthu achakulephera ndi kuti alandire mathandizo ku chipatala kuja fa zimenezo kulibe plaseso ndi kuti kubwera ngakhale dziko la America litachosa ndi kuti chithandizo chija I think nacho sabungwe la USAID lina lake lija ndi kuti zithandizo zina ndi zina zimene amatha kulandira faja bungwe limene cha sababu kuti zachoka chani zimene zoro ndi zimene wayankhula munthu wathu Gift Trapeze kumeneko akuti kumenyera maufulu a anthu amene wawa apa ndipacha ndimazayankhula pacha komano ndi kuti ndikulephera kuti ndiyankhula zotani ndili nazo zoyankhula koma ndikuona kuti nkayankhula ndi kuti no ndikhala ndili m'madzi ndithu ndikhala ndikuyandama komabe ndayankhula mu mtima ndi mukuziwa zimene ndayankhula ndi mwamva kale koma akuti anthu amenewa ali ndi maufulu awawa ndithu abale athu a Gift Trapeze
ayankhula zimenezo ndithudi kuyankhulira ndithu ifeyo amalawi. Ino ndine tayankhulidwatu zimenezizi mwayioneri akutero tiwowa atrapezi ndati tingatinga noti chani atero iwowa kuti kumalawi kunoko ofunika ndi kuti tikhale pasi ndikutani ndikuonesa zone tino anthuwa akulandira maufulu awo asamamenyedwe asapangidwe chipongwe komanso ndikuti ngati khoti ndichotse chigamulo kuli lamulo lina lake. Ndipo chigamulo chimene chocho tingolowako mu nkhani imeneyo pang'ono kuti chinachitika ndichani mu chaka cha 2024. Mu chaka cha 2024 kunapezeka zonena kuti mu June mmenemo kunadzalowa nkhani ina yake mu khoti, ndipo I think kunali ku Blantyre kumeneko High Court. Nkhani imeneyo inalowa pa 28 June 2024 ndipo imakhudzana ndi Axta komanso ndekuti no amene amayang'ana mbali ziyaboma kumbali zozinga mulandu. Nkhani imene nayo nina kuti amafuna akachotsera lamulo limene lilipo limene limanena kuti no anthu amachitira ntchito amathanyula azimangidwa. Mwayiona nde kunapezeka zonotana mpaka challenge kumene kucha iya lamulo limene lichotsedwe fo yonotano ndi lamulo lochotsa lolakwisa chani nde basi kumene kucha Judge Joseph Chigona komanso Chimbidzi Ngani Kacheche ndi Vikochi Chima anakhala ndikuyimabe kunoti ayi ngati dziko tikulamulabe kunoti lamulo limeneli lugwira ntchito kuti no anthu amene akupanga unnatural offenses komanso indecent practice makhalidwe arosavomerezeka malingana ndi malamulo a dziko la Malawi amenewo adzalandira ndithu chilango. Ndipo lamulolo limagwirabe ntchito chilango cha zaka 14 moti kuli anthu ena ndi ena amene akulandirabe chilango chimenecho amene ndithudi ngati Ajana Gonani amenewo ndi munthu I think anafuna kuti asinthe kayakhale mzimayi choncho ndi anali munthu wachizibambo ndi amamva ngati ndi mzimayi anadzasintha kuti akhale ngati mzimayi amene moti analandira chilango cha zaka 8 ali ku ndende chifukwa cha khalidwe limene lolo. Komanso ndi kuti Jan William Axta amene also ndaku Dutch na also anadzapanga alliance kukachallenge lamulo limenelo komano majaji anagamula kuti ya lamulo lugwirabe ntchito ife sitingasinthe lamulo ngakhala ku parliament na ife ngati mufuna lamulo lisinthidwe likwena likalowe mu parliament. Chigamulo cho chinasangatsa anthu ambiri ngakhale amabungwe komanso ndi kuti no azipembedzo ndi ena otero note ntchito mene ndosaloledwa ku Malawi malinga ndi malamulo eti koma awa gift trapeza kunoti nkofunika anthu apatsidwe maufulu awo. Akulu titangoyika ndi maganizo anu muyankhule ndinu mundiyankhula ndinuyo ine sindiyankhulapo muziwapeza ena fulo yankhula akuti